نامت روحي لرؤياك سبحان الذي سواك مسك وعنبر يا عدناني مسك وعنبر يا عدناني محمد بدر البدور أنت نور على نور مدحك يشرح الصدور ذكرك يشفي كل مرضاني ذكرك يشفي كل مرضاني دوم أفكر فيك دومي يا رسول الله المعصومي أدري بمدحك مظلومي داوي قلبي من الأحزان داوي قلبي من الأحزان محمد بدر البدور أنت نور على نور مدحك Êvara we bi xêr û xweşî be guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM li ser pêla 103.5 temaşevanên me li ser rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî jî yên ku heger weşan jî li cem me diyar bû piştre û ji xwe weşana me jî ne hinek pirsgirêka înternetê heye. Guhdarên delal xelekek nuh ji bernameya Çirûskên Rojiyê hûn lê guhdar dikin anha bi şêweyekê zindî digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Em û hûn em ê bi xêratina Seyda bikin û bi xêratin Seyda. Xêrê bidê merhaba. Êvara bi xêr be. Bi hêvê me ku rojiya heyva Remezanê li ser tevayê guhdaran û misilmanan bi şêweyekî xweş derbas bûbû. Bi qedijî hem jî xeleka me ya îro jî gelekî giring e. Em bêvîn ku hûn tev di sûdê jê bigirin. Ji bo wî pirsên we hebin 429 101 numra telefona me ya erdê ye. WhatsApp 093 82 80 81 4. Weşana zindî heger înternet jî hat wê diyar bibe ji xwe Bûyer Erebî di bin xizmeta we de ye. Mijara me ya îro heyva Remezanê û Qur'ana pîroz. Gelo fedla Qur'anê em ê nas bikin ji nêz vê ka wê Seyda ji me re şîrove bike. Erkên kesê bawermend, kesê misilman di hêla Qur'anê de hem jî gelek pirs û xalên hûr jî hene em ê ji Seyda bipirsin lê di destpêkê de em nas bikin fedla Qur'anê di heyva Remezanê de ev heyva pîroz. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دسبك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خد تعالى رجع وطاعته وتبدأ قبولك إن شاء الله تعالى هيفا رمضان وقريدانا بقرآن يعني علاقتك قلك خرد وقوين هي شماني شبركو ده هيفا رمضان ده قرآن بايا بويا خد تعالى سورة بقرة ده بيجي آياتي رجية ده شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. بله. هدى للناس آه تماما. فهيفا رمضان ده خد تعالى دبيجي قرآن بيروز بايا بويا. فجبروا له دبيجن دبيجي دبي دبي نزل به جبريل عليه السلام يعني فضل قرآني. چه إنساني كي يعني علاقتي بقرآن رهبه خد تعالى يبلنتك. إن الله لا يضع أو لا يرفع بهذا القرآن أو بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. فإيكو بقرآن قرتن أو علاقتك بقرآن هبو خدي أو بلند كرن. دبيجن دبي سيدنا جبريل عليه السلام ملائكته خدي دبي نزل بالقرآن فكان أفضل الملائكة. باشا ملائكته جبريل عليه السلام على من شأنه. خد تعالى محمد عليه الصلاة والسلام نزل عليه القرآن فكان أفضل الأنبياء وخاتم الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. أب أمتها هني القرآن صار بيابو كانت خير أمة أخرجت للناس واختيكو بقرآن قرت. فأفهيفا رمضاني قرآن تيدا بيابو خد تعالى كرا باشي هيفا باشي مها صالي ده يعني رمضان سيد الشهور بفضل قرآني. فشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Û Xwedê Teala di sureta Qedr de jî gotiye, Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Ve ma edrake ma leyletul qedrî, leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr, tenezzelul melaîketu ve ruhu fîha biiznî rabbîhim min kullî emr, selamun hiye hetta matla'il fecr. Fe marûf e eno leyletul qedr di Remezanê de ye. Û erceh rîwayat eno roja ew şeva 27ê Remezanê ewna leyletul qedr e. Di wê şevê de Xwedê Teala Quran paya kira île semai dunya def'a wahide. Ji ber Xwedê Teala dibê inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Li cem me marûf e eno Quran ne pevre der paya bûye. Defeat paya bûye. Fe çilo Xwedê dibêje inna enzelnahu fî leyletin mubareke yanî me Quran temam di şevkî de me paya kiriye. Ulema dibêjin di şev di wê şevê de paya bûye île semai dunya we minha ji wê ezmanî nezele Ala defeat ala qelbî Resûlillah sallallahu aleyhi ve sellem. Cewlo def'a def'a peya bû ser dilê Pêxember aleyhi selat we selam. Fe Quran yanî sirrek ji esrarê Xwedê ye. Û Quran Pêxember dibêje aleyhi selat we selam huwe hablullahil metîn. Men temesseke bîhî neca. Ev werîsê Xwedê ye li erdê. Ê ku borîsê Xwedê bigirê, ev Qur'ana pîroz. Pêxember dibêje eleyh selatu weselam, Terektu fîkum ma în temessektum bihîma felen tadillu ba'dî ebeda, Kitabullah we sunnetî. Ew Kitabullah we sunnetî. Fe ev Xwedê Teala di sureta destpêka sureta Beqera de û destpêka gelek sureta de û fedla Qur'anê yanî di gelek sureta de hatiye. Xwedê Teala di sureta Beqera de dibêje, Bismillahirrahmanirrahim Elif Lam Mim Zalikel kitabu la reybe fîh huden lil muttaqîn. Îzen dibe kitaba El Quran kitabu hidayê ye. Kitab neşr el ilm, neşr el fadîle. Allahu lezî Allahu weliyul lezîne amenu yuxricuhum minel zulumati ilen nur wellezîne keferu ewliyauhumut tağut yuxricunehum minen nuri ilel zulumat. Fe Xwedê Teala bi vê Quranê, bi vê hediya wê ne xelkê derdixê ji taristanê wetqê rehnayiyê de. Zalikel kitabu la reybe fîh. Şek tê de tune. Huden lil muttaqîn. Î de Xwedê Teala dibê ellezîne yu'minûne bil geyb. Xwedê Teala di sûreta dibê Elif Bismillahirrahmanirrahim Elif Lam Ra Tilke ayatul kitabil hekîm. Tilke ayatu el kitabil hekîm. Sûreta Yunus de sûreta Secde de Bismillahirrahmanirrahim Elif Lam Mim Tenzîlul kitabi la reyb Tenzîlul kitabi la reybe fîh min rabbil alemîn. Tenzîlul kitabi la reybe fîhî min rabbil alemîn. Dîsa sûreta Kehf de Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillahî lezî enzele ala abdihil kitabe ve lem yec'al lehu iweca qeyyimen qeyyimen liyunzira ellezîne qayyime qayyime Fe di gelek sûreta de Xwedê Teala behsa Quranê kiriye ke kitab hîdaye, kitab inzar, Kitab Huda Fe Quran Xwedê Teala di fedla wê de gelek ayetê Quranê paya kirine. Ji fedla Quranê jî ino yanî însan xwendine mucerred xwendina wê tenê Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam Men qara'a herfen min kitabillah felehu bihi hasene wel hasenetu bi eşri emsaliha. Dibêje la eqûlu elîf, lam, mîm herf welakin elîfun herf we lamun herf we mîmun herf. Yanî mucerred herfek bi deh hesena ye û xaseten vêce di Remezanê de a mudaaf in, ucûr hemû mudaaf in. Fe heger bi deha bê dibê bi seda, dibê bi hezara îla ma şa Allahu azze we cel. Fe Pêxember aleyh selat we selam di hedîskê de dê xuya kirin ino xeyriyeta însan ku xwe bielmêne vê kîtaba henê, vê vê Qur'ana pîroz. Xeyrukum men teallemel Qur'ana we ellemehu. Ew diellimê û xeyrî xwe diellimênê. Başê we ê ku xwe bielmêne Qur'anê û xeyrî xwe bielmênê. Pêxember dibêje aleyh selat we selam ser Qur'anê û no çi li çawa şefaetê dike, dibêje yu'ta yewmel qiyametî bil Qur'anî we ehlihî ellezîne kânû ye'melûne bihî fid-dunya. Yanî ne meyzene hinek yanî no wela mucerred xwendin ne kafî ye. Li vir pêxember dibêje aleyhisselam dibêje ellezîne kanu ya'melûne bihî. Inu dikirin bilfi'l kîtab hîdaye weke em bêjin. Yanî ma'elesef mamosta Quran hineka kiriye weke yanî delaleta mirinê. Inu weke tu bê î'lana mirinê. Yanî carê Quran wextê me hes dikir me digot kî miriye? Tamam. Yanî ke'enno Quran î'lana mirinê ye û heqîqeten litunzira men kana bihi hayya yanî ê ê sax ti tu yanî ti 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 inzarê bidê wana ew ji ê sax re ye. Bîhna mirov. Temamen yanî Quran menhec heyat e ne î'lana mirinê ye. Fe me'el-esef hineka girê de bi mirinê ve ke'enno Quran divê neyê xwendin, divê em his nekin, divê em nebînin illa Wextê mirinê ka wê Quranê bênin Yasînekê ser miriyê xwe bixwênin. Quran ne ji bo wilo ye. Ne bes yanî xim nake baş e rehm peyat bê û hedîs hatiye gotiye Iqra'u Yasîne ala mewtakum. Ema negotiye Quran bes ji bo mirinê ye. Quran menhec heyat e. Rêçeke rêçeke ku însan bidê pey yanî wek pêxember gotiye aleyhîsselatu weselam len tadillu ba'dî ebeda. Hûn şaş naçin. Qanûnek e. Qanûnekî îlahî ye destûra Rebbil Alemîn ev ne. Fedibêje dibe yu'ta yewmel qiyameti bil Qur'ani ve ehlî ellezîne kânû ya'melûne bîhi fid dunya teqdumuhu sûretul Beqere ve Alî Îmran. Ev her du sûretê herî dirêj û destpêka Qur'anê de dibe li pêşiya wan e fe tuhaccanî an sahîbîhîma. Yanî dîfaê di ber xwediyê xwe de dikin ew kesê ku dixwendin û emel pê dikirin. Fe fe tîlawet yanî Quran Xwedê Teala dibêje Innellezîne yetlûne kîtaballahi ve eqamussalate ve enfeqû mimma rezeqnahum sirren ve alaniyeten yercûne ticareten len tebûr. Ebeden. Ebeden yanî ev na ticaretekî bi Xwedê rabih e yanî. Belê rast e. Xesara tê de nîne yanî. Ebeden. Belê rast e. Pir xweş bûn ev agahiyên li ser fedla Quranê. Xwedê me jê mehrûm nehêle û înşallah çi kesekî golê guhdar bike yan jê ku nikaribe bixwîne em ê hîn ana hin baş pirs jî hene em ê ji Seyda jî bikin. Lê gelo Erkê ew kesê misilman yê bawermend ji hêla Quranê de yenî ev Qurana pîroz çi çi erkê wê ji aliyê min de yenî ez em dixwazin vê pirsê ji we bikin Seyda. Temam. Yanî wacîbatê însanê misilman wacib e serê ino bi Quranê re yanî weke tu bê jiyana xwe derbas bikî. Çilo em bêjin yanî Pêxember aleyh selat we selam dibêje gotina diya me Aîşe keyfe kane xuluqun nebî sallallahu aleyh we sellem. Dibêje negotiye eno kane sadiqen we kane emînen we kane keda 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 keda. Dibê gotiye bi gotinekî tenê kane xuluquhul Quran. Yanî dibêje yekî muellif dibêje dibê Pêxember aleyh selat we selam sehabe çilo ava kirin? Ev hevalê xwe dibêje, dibê ce'ale minhum kulle wahidi minhum Qur'anen yemşi alel ard. Maşallah. Yanî her yek ji wa Qur'aneke ser erdê dimeşê. Çima çawa Qur'aneke? Qur'aneke bi exlaqê xwe, bi muamela xwe, bi gotinê xwe. Yanî misilmantî çilo bela bû? Bi va bi va exlaqa bela bû. Yanî wextê ku diçûn ev Şerq Asya û ev Malîzya û Endonesya û Pakistan û ev Efxanistan ev dewletê Cumhuriyetê Îtîhad Sovyetî ê misilman tev de bi çi bûn misilman? Bi bi vê exlaqê Quranê. Yanî her yek ji we Quranek bû ser rûyê erdê dimeşî. Feşberûla gotinek me'cibend dibêje nebêje min yanî ser îslamê ji min re neşexile welakin bere îslam û Quran di exlaqê te de di muamela te de werin xuyakirin. Ev heqîqetek e yanî. Ji ber ku wextê ku em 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 bi tiştekî bêjin û bi eksê Quranê bikin Xwedê Teala dibê ya eyyuhellezîne amenû lime teqûlûne ma la tef'elûn kebûre meqten indallahi en teqûlû ma la tef'elûn. Fe divê ewelen însanê misilman bi Quranê re bijî. Yanî jiyana wî, heyata wî bi Quranê re bê. Ya ewil tîlaweten, xwendina wê na metlûb e. Ino her însanek ji me wirdek wî yewmî hebê. Yanî welew hindik bê, bele pelek bê. Rûpelek tenê bê jî yanî elmuhim dibêje kesîrun ew qelîlun. Muttasil xeyrun min kesîrin munqati. Yanî mesela belkî rojkê cizekî bixwînê û deh roja nexwînê na. Bere rojê pelek bê bes elmuhim istimrarî tê de hebê. Û û metlûb e eno însan wirdek wî hebê. Heta hinek ulema gotiye men lem yextimîl Qur'ane kulle selâsîne yewmen fehuwe minellezîne hecerul Qur'an. Û tu zanê yanî Xwedê Teala weîd daye ê ku hecra Qur'anê bikin. Ma'elesef mamoste ana gelek ji me wek te gotî kerîka dî yanî Ramadaniyûn em hi gelek hene em di Remezanê tenê de em bîra Qur'anê dibin meselen. Yanî ma'elesef wek hevalekî me digo birakî me digo Qur'an em bi we carê dikirin wilo wek çanta hebûn û dieliqandin bi hêta ve. Pice wî digo tebîra wî ino Qur'anê em î'dam dikin 11 meha bes Mehekê tenê em em bîrayê dibin û em dixwênin. Ew dûr bi wextê ku dûr bi mirî ke bi yanî. Temamen ew wextê wextê mirî yanî. Me'elesef yanî ev ev wesfa Xwedê Teala ye. Ev ev na wek wextê însanek herê cem tixtor wilo yanî. Cura her nexweşiyê ye. Bele bele teşabuh yanî lillahil meselul a'la. Însanek herê cem tixtor. Dixtor çi jê re piştî ew şexisan wê çi dikê? Wê reçetekî jêr dênê, wesfekî tibbî wê jêr dênê. Yanî bisewirêne ew ê nexweş werê rajê wê wesfê û werê bi dîwar ve bielqênê. Ew pirwaz bikê û wilo weke dibê xweşik bikê û keda. Te çi feyde ji wê reçetê dît? Her wê reçetê derman pê bikire, were îstimal ke, çend cara tê bixwê, berî xwarinê, piştî xwarinê. Quran ev e, wesfa Xwedê Teala ye. Weke divê la yesluh inu em bi dîwara ve bikin. Ev divê tu bitebiqênê. Wek ê nexweş bi bi reçeta textor re, bi telîmatê textor re. Em wilo mihtacî Quranê ne. Fe ewelen ya pêşî inu tîlawetil Quran. Wek me gotî Pêxember aleyhisselam dibêje yanî her herfekî deh hesene ne. Wextê ku tu tê her roj welew pelek tenê bê, rûpelek tenê bê, elmuhim weke tu bê eleqeta te yanî bi Quranê re yanî qut nabê. Ev e mexsed jê. Ya di duwa teamula bi Quranê re et-tedebbur. Yanî ne kafî ye tenê jî ino xwendin bes hema ez hurûfê wê ez bibînim. Ew ez mucerred xwendin tîlawetin. Wextê ku wilo bêne bekerê ew weke dibê deng pêxe wa muqra hene welakin Xwedê Teala dibêje kîtabun enzelnahu liyedebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul elbab. Yanî ne bes no me paya kiriye bes hema wilo weke me gotî ji bo şîfayê ye wele ji bo miriya ye wele ji bo ne manzarê ye ew em lew bikin lewhat û em bi dîwarê xwe bi dîwara ve bikin. Me'elesef. Fe Xwedê Teala dibêje kîtabun enzelnahu liyedebberu ayatihi. Lî ev ev tedebbur mamosta tedebbur ew jî new'ek ji îbadetê ye. Xwedê Teala dibê Ellezîne yezkurûne Allahe qiyâmen ve qu'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî xelqis semâwâti vel ard Rabbena mâ xelaqte hâzâ bâtîla subhâneke feqînâ azâben nâr. Îzen ettedebbur new'ek ji enwa'ê îbadetê ye yanî û metlûb e ji ber ku bêhtirê ayetê Quranê Yanî tê de taliya ayeta çi dibêje? Efela yetefekkerûn, efela yetedebberûn, efela ye'qîlûn, efela yefqehûn, efela yenzurûn. Yanî temam dawe île etteemmul wettefekkur we yanî Quran kafî ye ino ji me re em ummeta misilmantiyê ino ewel gotin di yanî li cem me di dînê me de paya bû kelîmet iqra. Iqra. Wextê xwe Cibrîl paya bû ser pêxember aleyhî selatu weselam û di şikeftê de bû gotiye de ya Muhammed iqra ma ene biqari piştre vêce suretel eleq iqra bismî rabbikellezî xeleq xeleqel însane min eleq iqra dîsa tekîd ve rabbukel ekrem ellezî elleme allem te'lîm ellezî elleme bi çi bil qelem qelem edatil ilm Alleme bil qelem, alleme dîsa, allemel însane ma lem ya'lem. Meysê tu dibînî destpêka Qur'ana me hemû ilm, qîraa, el qîraa ew deriyê ilm e, ew te digihênê ebhasa û îxtîraata û weke tu bê. İlm, el-ilm, el-tefekkur, el-qira'a, edewat el-ilm, el-qira'a, el-qelem ve xeyrî ev hemû di dua yanî di pênc ayetê destpêka ku Quran peya bû di Suret el-Eleq de heft cara Xwedê Teala behsa ilm û edewat el-ilm kir. Fe mana wê eno kitaba Quranê kitab ilm e, kitab hîdayê ye. Fe ji ber wilo dibêje yanî liyedebberû ayatîhî. Ya sisiya yanî metlûb e ew ji wacibatê însanê misilman eno mudaresa Quranê. Dibêje di hedîsê de dibê Çawa Seyda ava ye mesela? Mudaresa Quranê yanî dibêje hedîsê de dibêje dibê Cibrîl Dibê di ser pêxember paya dibû aleyhi salatu weselam we kane yetedarasu me'ahu'l Qur'an. Mudarese çilo? Mudarese xwendin. Mudarese murace'etil mehfûzat tiştê ku te ji ber kiriye di dilê te de, di mêjiyê te de. Yanî ji ber ku pêxember dibêje aleyhi salatu weselam men lem yekun fî cewfihî şey'un minel Qur'an fehuwe kel beytil xerb. Wek mala mehcûr, mala xirabe, weke xirabekî ye yanî. Ê ku tiştek ji Quranê di dilê wî de nebe. Ji ber ku roja qiyametê dibakin însan, însanê misilman dibe iqra werteqî. Bixwên û bilind bibe. Fe inne menzileteke inde axîrî ayetin kunte turettîluha ew kunte teqrauha. Çiqas Quran bi te re hebe Tê wil qab mekaneta te wê li cem Xwedê, li cem resîdê te bilind e li cem Xwedê Teala. Fe de yanî de îhtîmama te bi Quranê delîl e ino te weke tu bê tu muhtemî bi Xwedê, bi canibê Xwedê Teala di heyata xwe de. Ji ber ku rîsala wî ye evna. Weke dibê name Xwedê Teala ye. Ji ber wilo dibêjin dibê wextê ku hedîsê de dibê ku te xwest tu bixwazê Xwedê bi te re bişexilê çi bike? Quranê bixwêne. Ji ber çi? Ev Quran ji te re hatiye. Meselen tu Quranê dixwênê Ya eyyuhellezîne amenû. Îthen ji min re ye xîtab. Tu ayeta Ya eyyuhennas. Îthen ez jî ji însan em. Îthen Xwedê dibakê min. Xwedê mir dişexilê. Ya eyyuhellezîne amenû. A Ya eyyuhellezîne amenû. Fe ev dibê wextê ku te xwest Xwedê bi te re bişexilê Quranê bixwêne. Wilo di wê lehzê de ke ino Xwedê Teala muxataba te dike. Wextê te xwest tu bi Xwedê re bişexilê çi bike? Limêj ke. Tu disekinê û tu dibêje newêtu en usalliye û keda, Elhamdulillahî Rabbil Alemîn, tu dibêje Îyyake na'budu we îyyake nesteîn, tu bi Xwedê re dişexilê. Ya dî el-qiyam bil-Quran yanî ino heta bi şeva Ino leysu Xwedê Teala dibêje leysu sewaen min ehlil kitabi ummeten qaimeten yetlûne ayatillahi ana'el leyl. Ji ber hedîsa warid û dua Allahumma ic'alna minellezîne yetlûnel Qur'ane ana'el leyli ve atrafen nehar. Ana'el leyl ve atrafen nehar. Û Xwedê Teala di Qur'anê de dibêje ve Qur'anel fecrî inne Qur'anel fecrî kâne meşhûda. Taban gotina no yanî li mêjê de mêja fecrê ye welakin semma el fecra Qur'anen salat el fecr Qur'anen çima? Ji ber ku heta pêxember aleyhî selat weselam dibê ji sunneta wî ye ino di fecrê de dirêj bikê yanî gelek Qur'anê bixwênê. Ya pênca ber ya talî ew ya talî dibêje ed-dawe bil Qur'an. Yanî ino aniha dijminê misilman e, zanin yanî weke dibê tiştê ku me ev ummeta ha dihêlê ummetekî hey Qur'ana wê ye, kitaba Xwedê Teala ye. Fe ji ber wilo dixwazin derebata li Qur'anê bixin. Yanî meselen beriya fetrekî yanî her serê fetrekî wê bê meselen el Qur'an Kitêba irhabê ye meselen. Ino irhab ji Quranê derdikeve. Ew weke berî çend rojkê li dewletka misilman yanî alimkî wana behsa ayatê zîna û ayatê yanî tiştê fahîşe dikir. Fe hinek derketin di wî beledî de gotin got divê ew ayet ji Quranê derkevin. Weke'ennu kitaba Xwedê Teala yanî qabile lil-inhiraf welakin heyhat Xwedê Teala dibêje inna nahnu nezzelna zikra we inna lehu lehafizun. Xwedê Teala wê hîfazê ser bike heta roja qiyametê. Nikarin herfekî tenê ne kêm bikin ne zêde bikin. İnşallah ya Rabbi. Destê we sax bi Seyda ji xwe ez ê bînim bîra guhdarê yên ku li me guhdar dikin em ê telefonê we bigirin di deh deqê dawî de 429 101 nimra telefona erdê ye. Ji xwe mijara me ya îro fedla Quranê di heyva Remezanê de û hêdî hêdî em ber bi mijarê ve diçin û em di nava mijarê de jî kûr dibin. Seyda Remedan û Quran berî niha jî me ji xwe hinkî li ser axivîn meseleya fedla Quranê û we jî anî ser ziman ji xwe Qurana pîroz di heyva Remezanê de daket û ji xwe baş em ser axivîn jî got şeva Leyletul Qedr jî daket lê em bên ew selef salih sehabê û yên berê meselen halê wa Quranê çawa bû em hinekî vegerin wan salan. Belê. Ma'al esef mamosta yanî halê me bi şekil am yanî em bêjin belkî bê istisna yanî halê me bi Quranê re bi şekil am haletil hecr e. Yanî me hecra Quranê kiriye. Me terka Quranê kiriye. Yanî ji xeyrî ino em emel nema pê dikin yanî bi şekil am taban em dibêjin qaîde hene û weke dibê el xeyru fîye we fî ummetî îla yewm el qiyame xeyriyet ji vê ummetê xelas nabê. Welakin wextê xaseten em werin ino di heyva Remezanê de halê selef salih meyzênin dibêje dibê Zuhrî alimek bû dibê kane îza dexele Remezan yeqûl innema huwe qîraetul Quran we ît'amut ta'am. Yanî hîva Remezanê xwendina Quranê ye. Îmamê Malik ibn Enes Malik ibn Enes xwediyê Muwatta ê kitêba Muwatta ê ehadîsê Pêxember aleyhî selatu weselam çêkirine dibêje dibê wextê ku dibû heyva Remezanê kane yede'u qîraetel hedîs. Yanî hedîs nema dixwendin. Muellif bû û şerh dikir û di camiya Pêxember de aleyhî selatu weselam yanî meclisê wî hebû. Yanî muhtem bû bi hedîs û xwediyê mezhebê Malikî yanî. Fedibê wextê ku dibû heyva Remezanê dev ji hemû tiştî diqera bes Quran tenê. Quran tenê dixwend û mudarese dikir. Dibê Sufyan es-Sewrî dibêje, dibê kane yetruk cemî'el îbadat we yuqbîlu ala qîraetil Quran. Yanî weke dibe îhtîmamek zêde didane Quranê. Hinek warid bûye di sîre sîreta Selef-i Salih de ino hinek ji wan her du şeve xitmek Quran dixwendin. Yanî her her roj 15 cuz. Û hatiye warid bûye dibê her hineka di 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 heyva Remezanê de her sê roj xitme. Lê di wextê ku dibû dihkê talî, el-eşr el-ewaxir, dibê her şev xitmek Quran. Maşallah. Yanî tişkî ecêb ez bêjim belkî yanî weke dibê hinek bêjin mubalaxe tê de heye. Hinek ji selef salih Quran di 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 rik'etek li mêj de xilas kirine. Rik'etek li mêj. Fe ma'al esef ana hinek belkî bêjin mubalaxe tê de heye. Ana wextê ku yekî muqarene kiribû gotibû wextê ku hûn bimênin ecêmey bi halê selef salih bi Quranê re li xwe meyzênin. Halê xwe bi telîfonê re bibînin. Ino ji destê me nakeve bes wextê em razin. Bes. Bes tu çavê xwe bel kir destê te de ye. Yanî muedel ka mêzêne çend saet e yanî bi te re ye. Me'l ilm yanî her ribek saetê dikarê cuzek Quran bixwênê. Ev ne yanî min ceribandiye yanî. Her ribek saet cuzek Quran. Yanî hesê bike ne yanî mubalaxe tê de nîne yanî. Her saetekî çar cuz'e Quran, sih cuz'e Quran e ka mêzê çend saete de tê xelas bikî. Îzen ne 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 mustehîl e û mubalaxe tê de nîne. Wextê ku em bimênin ecêmeyî, em em li halê xwe meyzên bi mobaylê xwe re, em ê ev ecême yanî em neme em neme ecêmeyî dimênin. Fe dibêje yanî bi heyva Remezanê de teban du tişt ji însanê misilman re tên yanî cemandin. Yek jê siyam û yek jê Quran di heyva Remezanê de. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Es-siyam wel-Quran yuşeffi'anî lil-ebdî yewmel-qiyame ew yeşfe'anî lil-ebdî yewmel-qiyame. Her du tên şefaetê li cem Rebbil Alemîn ji wî însanê xwediyê ku ê rojî digirt û ê Quran dixwend. Dibêje Quran tê. Dibê ya Rabbî kuntu emne'uhu newmehu ve rahetehu yanî cuhd jêr divê. Rast. Fe feşefi'nî fîhî. Û rojî tê dibê ya Rab kuntu emne'uhu ta'amehu ve şehwetehu feşefi'nî fîhî. Fe dibê her du dibin muhamî ji te re roja qiyametê û dîfa'ê di ber te de dikin û şefa'etê roja qiyametê li cem Xwedê Teala ji te re dikin. Maşallah. Belê Seyda ji xwe niha we behsa halê me û Quranê jî kirim. Bêtir yanî hin jê hene di hîva Remezanê di Quranê dixwînin û salê carekê yanî. Em çi ji xwe re bêjin yanî em ev kesê ku yanî gi me Quran ji bîr kiriye tenê dûr bi gimriyek me çêdibe em Quran tê bîra me dibêjin law Yasînekê ser bixwînin yan jî gi em dikevin tangayekê de em xwe davên Xwedê û wekî de em Xwedê ji bîr dikin îca em ser halê xwe bi xwe biştexilin nekî me. Hedîsek pêxember heye aleyh selatu weselam Seyyidna Elî kerremallahu weceh rîwayet kiriye dibê ela inneha setekûnu fitne. Tiştek mer heye? Na Seyda. Dibê ela inneha setekûnu fitne. Wê fitnek wex wê wextek werê fitne bê. Fedibêje Seyyidna Elî dibê qultu mel mexrecu minha ya Resûlallah sallallahu aleyh ve sellem. Dibê qale kitaballahi tebareke ve teala. Fîhî nebe'u men qeblekum ve xeberu ma ba'dekum ve hukmu ma beynekum huvel feslu leyse bilhezl men terekehu min cebbarin qasemehullah ve men ibtegel huda biğeyrîhî edallehullah huve hablullahil metîn ve nuruhul mubîn ve zikrul hekîm ve huves siratul mustaqîm. Fe evna ev e Quran. Di wextê fitnê de wala di kîja wextî de bê el-munqiz Qur'ana pîroz e. Xwedê Teala ev wek me gotî ev werîsê wî ye li erdê. Men temesseke bîhî neca. Fe halê me bi Qur'anê re gerek wek yanî wek halê selef-i salih em bêhtir werin girêdan bi Qur'anê ve. Ji ber ku hemû tişt di Qur'anê de ye. Xwedê Teala dibêje, yanî me tiştek nehiştiye îlla me di vê Quranê de, di vê kîtabê de, ma ferretna fil kîtabî min şey. Ma ferretna fil kîtabî min şey. Hemû tişt di Qurana me de heye. Heta dibê wilo ala sebîl turfe dibêje, dibê carkê yek hat got yekî misilman got hema hûn dibêjin hemû tişt di Qurana me de heye. Ka filan newê hilwiyat e, navekî hilwiyat e gotiye de. Got çilo çêdibe? Got a gelkî xweş e. Got çi ye? Got Qurana we de heye? Got a. Got got ka çi? Di kîja ayetê de? Got Xwedê Teala dibêje fes'elû ehle zikrî în kuntum la te'lemûn. Em ê çine cem mielimkî hilwiyata wê ji me re bêje. Bersiva wê jî hebû. Bersiva wê jî hebû. Fes'elû ehle zikrî în kuntum la te'lemûn. Fe Quran me diwecihêne bi hemû tiştî de yanî. Welakin ya muhim yanî bi eleqeta me bi Quranê re ino gelo ka em werin ser xwe bitebqênin. Gelo em ji wa kesan e ew kesê ku Xwedê Teala di Quranê de gotiye we îza semi'u ma ma unzile ila'l-rasûlî tera a'yunehum tefîdu mined-dem' mimma arafu minel-heq Rabbena amenna fektubna ma'eş-şahidîn. Gelo em ji wa kesan e? Gelo em ji wa kesan e ew kesê ku Xwedê Teala di Quranê de gotiye ser wana, Innemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallah wecilet qulûbuhum we îzâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna we alâ rabbihim yetewekkelûn ellezîne yuqîmûne's-salâte we mîmmâ rezeqnâhum yunfiqûn. Xwedê Teala dibê, Ulaîke humul mu'minûne haqqa lehum derecatun inde rabbihim we mexfiretun we rizqun kerîm. Ulaîke hinek mufessira gotiye, Ulaîke yanî ew tenê ê mu'minê heq in. Ulaîke humul mu'minûne haqqa. Heger em wek Xwedê gotiye, Innemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallah wecilet qulûbuhum bima'na yanî qeşe'rîra û weke dibê tirs û weke dibê hijêkirina Xwedê tê de herikî, we îzâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna. Gelo em ji wa kesan e wextê ku em yanî li xerbê xortine misilman tecribek çêkirin. Raştin vê mobaylê henê. Simaa siwar kirin û Quran şixulandin, di şer'ê re dimeşin, ev însanê ecnebî ê ku tiştekî nizanê ne Quran çi ye û ne erebî fêhm dike û ne yanî heta belkî nizanê kitêba misilmana ye jî bes mucerred me dîtiye yanî vîdyo wa simaa dikine guhê wa de mucerred ku his dikin bê hemdî xwe tê bibînê hêstirê wa tên xwarê. Yanî wilo haletekî piştî re ji wa dipirsin dibê çi yanî we çi dît we çi bar çêbû? Dibê em xwe hisan em çûn dinyake dî. Mucerred sema'el Quran. Ev tişkî îlahî ye, tişkî Rebbanî ye. Yanî mesehatin li dewletin ecnebî hene ev ê nexweşiyê ê mudminê muxedîrat e, ê ku idmanê. Terîqek ji turuqê mualeca idmanil muxedîrat wê wekine xurfek wek vêna de. Rûnê ser kursî û semea, mukebîrê ê deng, Quranê ji wa re dişixulênin. Ev wana ji wê asarê texdîrê muxedîrata xelas dike. Yanî weke bê wilo timanîna, wilo rehetîkê bi wa re çêdike. Asabê wa dihedinênê. Fe gelo em ji wan e weke Xwedê got, Îza tuliyet aleyhim ayatuhu zadethum îmana. Belê. Seyda telefonek jî bi me re heye, telefona me 429 101. Elo, îvar baş. Îvar baş. Serçava. Çawa ne? Gelekî bi xêr. Saeta we xweş. Serçava. Kî bi me re yî? Suad. Serçava xwişka Suad. Ez dixwazim pirsekî ji Seyda bikim. Kerem bike. Ji ber niha digo em yanî em Quranê naxwînin, em her roj cizakê dixwînin. Bîma eno em li malê em kar dikin û em şixul dikin yanî em vala nabin. Yanî ev şixulê me me ne mecûr e. Em te'eb. Za Seyda deng te dibihîze. Belê yanî yanî te Quranê ji min nî tu naxwînî wela tu kê Ez nalihqînim. A cuz'ek temam. Û sualek min dî heye. Kurê min emrî heşt sal e rojî digirê. Bije ev çend car e bavî difitirênê. Bije ez dibêjim ku neha wî nefitirên ku hî dikeve sikurate de. Dibêje na xem nake bira bifitirê. Bije tu çi dibêjî? Tamam. Saet xweş. Serçava xwişka Suad gelekî bi xêr. Ehlen wesehlen. Yanî cuz'ek baş e yanî. Ino Seydet menzil, rabbet Eywa menzil. tamamen yanî wextê ku bi wextê xwe yanî bi di malê re û ew ew înşallah ji xwe ji xwe ew tev de ew ew cîhada pîrekê ye yanî. Wextê di ber zarokê xwe de di ber mala xwe de weke dibê hey jê hebê ew bi xwe jê re hesêb dibê cîhad jê re yanî. Welakin Cuz'ek wextê ku tu hîfazê ser bikê di Remezanê de û xeyrî Remezanê mumtaz e yanî. Gelekî baş. Gelekî baş e. Herê wallah. Xwedê qebûl bike înşallah. Çawa ana tu di Remezanê de tu dileheqê me eno yanî di Remezanê de bêhtir wacîbat hene umûrê metbexê û îla axirî. Fe mana tu dikarê dervî Remezanê de jî. Dikarê dervî Remezanê jî dikarê wî cuz'î hîfazê ser bikê. Fe hîfazê ser wî cuz'î bike We we nekûnû lekî mine şakirîn. Ev yek. A di duwa, taban wek me gotî yanî qelîlun muttesil xeyrun min kesîrin munqata yanî eno ez rojke cizekî bixwênim û deh rojan nexwênim na. Bera yanî kêmî cizekî bê jî bes bera muttesil bê. Yanî ne hîva Remezanê tenê bê, ew roj na tenê bê. Ema mesela rojiya zaroka. Heşt salî wele kêmtir wele zêdetir. Mezal ne balig e, rojî serê ne ferz e. Welakin metlûb e ino malê misilman zarokê xwe terbiyet bikin ser rojiyê, ser îbadata. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam ser limêjê dibêje, dibê Ellimû ewladekum es-salate wehum ebnâ'u seb'i sinîn. Me'no roj mêj serê ne ferz e. Illa ku balix bibe. Belê rast. Wadribuhum aleyha wehum ebnâ'u eşrî sinîn. Yanî wiha bitirsênin jî wextê ku meselen teqsîrê bikin ew meselen ihmala li mêjê bikin. Wextê ku tu ji niha de wî neelmênî wî terbiyet nekî sibe mezin bibe jî nema feyde dikî. Rast. Hingî gazina wî însanî ji nefsa wî ye. Ferojî jî wilo. Aniha yanî warakin paşî vê. Pere wilo ecwaê sihûrê bibînin, bi we re li mêş bikin. Yanî xaseten wek te kerem kir ino ena hicr sihî û mizgeft girtîne. Ena ez ke îmamê camiyê me û mala min di hewşa camiyê de ye, ez naçim camiyê. Mano ez karim herim, ji heqê min ez herim, di hewşa camiyê de me. Bes ez min ev ev meha henê û ev zirûfê henê min kir fursatek ez vê wextî ez bi zarokê xwe re derbas bikim. Ez bi ehlê xwe re derbas bikim. Ez disekinim, zarokê min ê kurik li pişt min disekinin. Pîrek û weke dibê keçik li pişt wa disekinin yanî cewekî yanî hew jê xweştir di malê de dixuliqî. Belê rast. Yanî wextê ku moştî me'd bê ser îbadeta Xwedê bi ser zikirê Xwedê. Yanî a. Fe heşt salî ye bere xem nake yanî. Kurkê belkî neh salî ye ana em bêjin rojkê erê rojkê na. Ji bo xatirê ne teebê û a sarê weke tu bê meşeqetê ser xwe ya nekin. Seyda ji xwe pirsa me yî dawî jî û di deqekê di deqek jî bi mermayî gelo ew kesên ku Quranê dixwînin bi tedebbur hin jî wilo bi hemd dixwînin fêm dikin Quranê û ayet bi ayet sûreta wateya wê fêm dikin. Hin jî hin jî bi lez dixwînin yanî bê ku yanî biborin yanî bê ku wilo baş te tê de bifikirin û tedebbur bikin wekû anî berî gana ser ziman. Hinekî di deqekê de vê jî. Temam yanî ino pirs ino kîjan baştir e ino yanî serî bixwînê bê tedebbur bê tefkîr wele Hêdîka bixwînê bi tevkîr. Îmamê Newewî dibêje, dibê dibê du qism in. Ew ê ku yanî weke dibê sî'et et-tefekkur wel-teemmul wel-tedebbur li cemê heye ji ber ku uqûl musteweyat in. Rast e. Hemû kes ne wek hevdû ye. Belê rast e. Ê ku karê pê bifikirê û ehkama istinbat bike û îlâ axirî jê derxê a baş jê re Hindikî bixwênê me'a tefkîr we teemmul we tedebbur. Ema ê ku ev tişt li cemê nebe ne bera zêde Quranê bixwênê yanî bêhtirê wê bi xwendin derbas bike. Spasiya we dikin Seyda ji bo vê xelekê û vê mijara pir girîng û xweş. Li benda me bin guhdar û temaşevanên me hetanî sibê di eynî demê de bernamiya Çirûskên Rojiyê bimînin di xêr û xweşiyê de. Muhammed Bedr el Budur.